Pariban sa awate. Lakam ka sa panot mo na. Ah, Raja Pariban kuso sudah, Pariban. Hati adon buat 5.000 mau lihat deh.
busuk-busuki yang baheno buhosai tangis hola sasara hom tak berani ngoluki hola sasara hom tak berani ngoluki ala huro ya mer kalime huro odo inang nigeleku nama dongania madaina paet nalatumbi ya sana pilitang manuroho parasodudu ya sana pilitang manuroho parasodudu Somo naik kayu di hutura Somo di mamorokin Mamarus modua Jangan dong harga 50 harga 20 dong tuku jadi udah dua Pariban suruh udah kaminan jauh-jauh ke Matala atau Pariban udah studio inang digeleku di busuk-busuki yang baheno buhosai marsa langsung silakan yang gede salah pilitang manuroho parasodudu salah pilitang manuroho parasodudu Somo di maho bayu di hutan mamarus marua Ubanamau inang digeleku Iya, terima kasih. Terima kasih. Ala nung simpul panontoran namin. Diulit ta sa daron. Bada mga kodang asatan nila sa padawang tu sitio joy.
mang ujungnya. Beda mang mang. Dong saja.
sudu bido kasahuta ma. Una pasahaton tudu-tudu ni si panganon. Raja nami, Raja Bulun. Sobani uhum nami, pasahaton nami, tudu-tudu ni si panganonon. Songon hatani na dua-dua madohonon nami. Titin natin opa main na, golang-golang pangarahuna. Tuk pinasongoni na boy tarpatu pahami. Tunggodang ma pinasuna. Ma tudu. Sa di solo main na sa di bakolena. Upasa tami maturu-turu ni si panganonon tuamuna hula-hula nami. Saya sa may tatupanggabian sa hatu parhora. Ma tudu. Songoni mahata siya kami. Buti ma. Jarang ta salak ta. Jalan. Buru nami buk kamu so deket ta asa tapasahat. Buru nami do hela nami. Dinaro kami so nito, kami salut hula-hula muna. Ima na pasahat ton. Ida las do deket siditio deket na mok. Las maro kami to, hela. Ido pe na wena tempat pa kami hula-hula muna. Sanggi matong di rumah tangga mo naon. Gabe rumah tangga si Tirion, rumah tangga si Palasaroha, biar mida debata. Saya di pas-pas itu tematong dia muna, tujuh na rion, bisuk na saya di manay. Asa lembar bisuk kamu mangulaun ulot di area akan yang ro. Asa hata si monang-monang madono kuto itu do hela. Asa si titi masih pag golang-golang parahut na. Otik susadi ba dekken na bul paso pasatami hula-hula una. Saya tuat tamatong na madaway paso na. Tersawa ni ba na bul pato pahami maulate. Maulate madi rajai dengan mahu persiuleu kanyor. Tio dekke sahat do dekke si mundur-mundur. Mamita mahami tu amata nomor 2 debata. Tio mapasariamu mangudur anak mangudur boru tu pau namata nomor 2 debata. Saat ni solu masa di baik kolena upasa tami mapangupan nami tu hamuna bebere nami na 2. Saya sahat mahamu saya di pasu tu hatta. Asa sisi masih opa golang-golang pangarahuna. Otik susah dia pedek kena upasa tami siak kami tulang muna. Segok ma pasu itu hatta. Gabe majalah horas. Maulate madi raja si majutak ulima upar sa uli kami raja nami. Maulate madi hamu sidok boti pahami pamorom muna maraga marapau. Iso jojok kami iso tulang muna tulang ni bere nami titi marakuk. Di huak kami so deke nalas doho tidak na tio. Asang dia tutu di perbulan hagabia tutu nakingan nangata udurot bere nami tu bagas joro itu hatta. Lasoni nang nahami tulang muna. Mangido tu amat tadi bata asai di leon hagabia tu akari na mangihut. Di deke na huak kami so asaron ni natutuan nama dokon si titi main nasi opa gulang-gulang pengarahuk na. Tuk susadia peda opa tu pahami saya tu hatta ma napasat pasu-pasu na tuita salu na. Marona rohamuna siduk boti hami buti ma. Talak tolak tay. Olo. Jadi mengalak sangat mahami tu hamu salut. Telepon ko ito, handphone mi hasya. Wala na melbom, iso huboto do, ahamat sudi hasya. Nungkalo jauh dalam mangajuho, salerengon, ngengok, tumangon mak, hita putus asa bulu. Dan sanggup bawal itu mangajuho, ay holang gabus do di ulaho. Mabagas na toman na may magkahologiho, ay sa mabibir benahanku para di daho. Dan sanggup bawal itu mangajuho, ay holang gabus do di ulaho. Mabagas na toman na may magkahologiho, ay sa mabibir benahanku para di daho. Telepon ko ito, handphone ni Hasyan. Wala na melbom, gusto huboto do, ahaman suni Hasyan. Opukku borusinaga si matuakku borusinaga. Setiap gudangnya hamu 10 jari-jari pas 10 sana si majujung dang nagabe nalaho pasuk mangade pasu-pasu atu hamu razanami ate. Nah, setiap gudang. Jadi di hamu apara siduli tulang nehelanami di borutan agut. Jadi isi tamu harus. Baik tamu jo sento tubuh nami saudi. Ini nama sedahat apa itu? Oras jelaga ini.
Maliate ma dihamuna anggi duli nami. Totok tutu di jalo hamuna sinamot nagudangi sian buruta. Las tutu rohanami dihamuna ala sisada boru mahita tutu. Molo mangalak boru berei manak sedia pe totonggoi boru di tulang. Jadi siang giak matong aparasi duli. Molo hamuna tutu di jolo hami masiap pudi. Molo tu pe hami siat jolo hamu mana siap pudi. Mulai au tutu aparasi duli anggi duli. Sisada boru matutu hita di berenami songni nang di boruna boruta. Jadi las songni no di hamuna itu terlumubi nang di berek kudison. Di botok kudison nungga takas sujalo hami son sinamo ni buru nami. Doron nami ma soni dokon na tetua nama dok. Pinak tikon hujur menna di topi di tabian. Tukturia pehamuna mangalakka sa itu sima dapotan akka persulian. Di berek kudison. Bereh hasiat. Roro hami tulang usiat di sana walu naking ngahu pasa naking dekke. Sonari ala di pasat angki doli nami sinamuk nagudangi na pinasa muna tu hami. Tori bere. Di soddo hami tulang muna sian samosir di soddo hami di satarutu. Tonggor apami dogat tubuh nami di son na arong di kota cane. Molo hami boru hasian. Molo tuk pedison arong ulau. Di soddo babak muna hami mana puna saburu tutu anggo si pangitu margasi tumia jadi sanggia masone dokunda tutua dohoron nami tu berek kurison tubuh hau parira di dulu di simang ngoding saya tuwon anak ma berek kudo boruku tuwon boru do ngamuna saur matua Batutu. Stabatua ringkat doi ma belopok amat dari bataro tok silet tualu nama atok kita ibaro tulot dari bagada sedero dari damaru tungut nama godak suri do marlas ni roha madok melate mai tatu amat dari bata paringga basai asang giat ditabaya kapasu-pasu di hita namar hula marburu jadi tuk sokoni pesi doron nami tuhamuna abang dok dihamu buru hasian saya tuhat tama nama nebai pasu-pasu natu hita salu na songoni basi doron nami sidok boti hami utima. Batutu. Musik. Setabi abang, abang raja belum. Setabi inang, inang sori padang. Buat perburuan, mendapat kamu tulang di pangolion. Nanging pasahatom, bikin marah kupon. Naruto jolo muda, naliat nalolo. Bulung nama tabu, tu bulung disimar na sudah. Di jalo mati timaraku, nidok maha kapasu-pasu. Nakani haudula, bahan pacomuran direre. Saya toi boru ditula, beri sepedi ala bere. Setabi abang, abang raja bro. Setabi inang, inang sori padang. Setabi dihamuna, ontangan domat sahuta. Naruto pesta huju, ni anak namiyo. Kau lumpe hati, dohot perburuan. Mendapat kamu tulang di pangolion. Naneng pasahatom, bikin marah kupon. Naruto jolo muda, naliat nalolo. Bulung nama tabu, tu bulung simar lasuna. Di jalo mati timaraku, nidok maha kapasu-pasu. Dakani haudulan, bahan pacomuran direre. Saya toi boru ditula, tulis sepedi ala bere. Sahat, sahat di solu, saya sahat man, datu botean. Nunggu sahat, kami menonton. Jadi itu dia mau Ragu-ragu di ulonnya anak kota alan itu saluut na itu tu songono pe itu si pasatokku itu ulas pasamu di botokku las marohani badan di tokku las rohani tot di tokku
asa totong song sido menurun nami asa biteng ruberis mai 20 seluruh anak peteng ruberis dihela baru pitu toro Hemat itu. jadi jol pasatay majo dino Tang jolo haliat kon muna. Ihaliak ko joto lah. Lo hadiah ko pati. Ido. Pati pa betong ate. Andor hadu pak tunggu di lubu tali pasa tunggu di horbo. Nak sa rumah dua maho ito pairing paho pusya buru nami odo sakila nami. Cek. Ulos na uli si gacang rapuon Pasahato kumatu holay sila sapon Pasahato kumatu ho ito pinaribon Panginoon di Tuhan Marhite-hite ulos pasamoto Ang giat mahipas-hipas jala horas-horas Jala pengen sahur badua hitabe Anak minum ngagabihelaku Poruki ngagabe parulaimu Masih jua kita dia kana hurang Bature hita dia kana hurang tinggal Dapat sih Dahulah mahorong masih Tuhan Dahulah mahorong masih holongan Rapa kudur hita tu dolong tu doruan Adia spirito. helaku dohot di boruku maulate mahela nang di boruku di saluhuk na hela songon ulos ima ulos sela nang ulos di boruku anggiat matung marhite-hite ulos ne pasat ni baba si matu muna dalay hela di saluhuk na asa songon si sonona ma hatau pama asa bitang ruberis mai gopun nu sumorop anak pa yung riris di helaku bor putuk toro asa memes asa nita ba may nahau hau ini hau napotar si pasoton nami itu helaku ima ulos hela sa itu hatta matong manabay pasipasuna di hamuna Hemat itu. sa isolu sa ibakolena sa masude aka nauli nang ipatu pamuna tuhami hula muna sa matong tugabena jala tu horasna Hemat. bay na mangkuteng Ya musik. Tubuhan nandaina tubuh si koru Tubuhan anak koina tubuh aporu Asa malu gamahamu bisa da solu Mama lulu inarikon dalam tingolu Sayok maho lihat tunggami Tadi kon haposomi Tua pangalan ho Malo boru Masih adoban Masih ajuang mahamu Marsada rohan Burju-burju hoboruku Masih batuan Asa tada mahoina Boruni raja Burju-burju hoboruku Langsung pa. Masih batuan Ah, bandar hele langsung pa ba na ba? Sarla. Jadi songon ilo di hamuna helaku nang di boruku nyon madaron madar helaku asa totom rajin helaku molodong ulau ni hula-hula muna siato ni pospot hela itortinggil mahamu mabege akka di ulau ni hela muna jadi pasatok kuma madar helaku asa totom burju hamuna laho mangyutut adat na laho di hami ima hula-hula maprestomya Omailah. Mandar hela ho Unang maboan Tupar judian Bueno, bueno, orang perjudian dah pelawasan pada Tigul. Mandar hela ho Boan maon Tupar datang Doi apa se? Ulu dia mu se. Neng lau pasahaton ulus nagajang jala si torop rabu. Sayang gia ma gajang umur muna jala torop manang akapinok parmuna tujulan untuk pahon nyamat tanah bertua di bata.
Asa nang doron nami ama pinatikos. Matutu. Sahat solu sahat di bekole na hupasahat tabi tu hamu ulus na ganjangon. Sayang giat